No, qui stiamo parlando. Eh? No, ma deve vedere, no, no, devo parlare lui. Ah, ecco. No, di là. Mi pare che era domiciliare. E invece vuole scattare. E allora niente, io non te lo faccio scattare. Un'altra manifestazione della polizia a Messina, davanti alla prefettura. I carabinieri. I carabinieri, mi guarda. Io che dopo possiamo vedere questa strada? Perché non venite a vedere? Vediamo, arrivederci. Tito.